Wel, chi, Mrs Jones, hwyl am y tro. Wel, bore da. William Rosser, o rwy. Galwch fi'n Mr Rosser. Beth fi'n neud fan hyn? Wel, fi'n neud gwaith pwysig iawn i chi gael gwybod ar gyfer ei mawrhydi y Frenhines Victoria. Yng ngwaith i yw casglu'r holl gwybodaeth gan bobl Abertawe ar gyfer rhywbeth o'r enw'r cyfrifiad. Chi wedi clywed amdano fe? Pa fath o wybodaeth fi'n clywed chi'n gofyn? Wel, gadwch fi esbonio. Ond yn gyntaf, atebwch gwestiwn bach i fi am rhywbeth i ni gyd yn dwlu arno. Na, dim ysgol, y Nadolig ychan. Chi gyd yn gwybod ble gath y baban Iesu ei eni, ond i chi? Ie na chi, Bethlehem. Ond bydd yn rhaid i Mair a Joseph deithio yno o'i cartref yn Nazareth. Pam? Achos bod yr ymerawdwr wedi gorchymyn bod pawb yn dychwelyd i'r dre ble gathen nhw ei geni, fel bod nhw'n gallu'r cael eu cyfri. A dyna beth yw cyfrifiad. Cynllun i gyfri pobl o wlad ac i ddysgu gymaint a phosib am boti nhw. Ac eleni ym 1851, mae'r Frenhines wedi gofyn am gyfrifiad arall, achos bod y boblogaeth yn tyfu, yn enwedig fan hyn yn Abertawe. Mae pobl yn dod ma o bob rhan o Bryden, o bob rhan o'r byd mewn gwirionedd, a mae'r dre ma'n tyfu fel mushroom. Dim achos bod y tywydd gystal, ond achos bod arian i'w wneud ma o'r llongau sy'n hwylio o dde America rownd yr horn i ôl mwyn copor. A hefyd yn y gweithfeydd sy'n ma, sy'n troi'r mwyn copor yn ddaleni copor i ni'n ei gwerthu dros y byd i gyd. Dyna pam bod Abertawe yn cael ei alw'n Copperopolis, hyd nod yn America. Felly mae'n bwysig iawn i ni wybod am y bobl sy'n byw yma nawr, a dyna'n swydd i. Fi'n mynd a ffurflenni fel hyn gyda'r holl gwestiynau pwysig arnyn nhw i bob tŷ yn yr ardal. Pa gwestiynau? Wel, enw, oed a'i gwaith. Mae pobl yn sgrifennu eu hatebion a wy'n i casglu maes o law. Ond wrth gwrs, fel arfer, allwch chi ffindo mas lot mwy am bobl na'r manylion sylfaenol. Mae gan pawb ei stori. Byddech chi'n licio gwybod mwy am rai o'r bobl i fi'n cwrdd â nhw? Le mae dechrau te? Beth am y teulu John ym Morris Lane? Y beth cyntaf sylwes i arno pan gerddais i lan y llwybr cul iawn at ei cartre oedd y drewdod. Ac erbyn i fi gyrraedd y tŷ yn rhif 2, o'n i'n pesw tyme bach. Groces i'r drws a dath Mrs John i'w agor. Pan wedes i wrthi bod ffurflen da fi ddiw llenwi, oedd hi'n disgwyl yn drist iawn, a des i wybod wedyn ni nad oedd hi'n gallu'r darllen na ysgrifennu. Wy'n ddyn eitha caredig, felly dyma fi'n cynnig mynd mewn a llenwi'r ffurflen iddi. Oedd yr ystafell yn dywyll iawn, os dim ond un ffenest fechan oedd na. A doedd braidd dim celfi, dim ond mainc, un ford a chader. Fflagiau carreg o'r oedd ar y llawr. Steddes i wrth y ford, gofyn yn gwestiynu a sgrifennu'r atebion lawr. Dath y teulu fan hyn o Gyfyrddin. Oedd hi'n byw yn y tŷ gyda'i gŵr Efan a'i 5 o blant, pob un yn 19. Llafurwr yng ngweithiau copor White Rock yw Efan y gŵr, wedodd hi. A 3 o'r plant hefyd yn gweithio am 12 awr bob dydd. Mae rhaid ni safio pob cinog gan fod Efan a'i gyflog mor isel. Bod 3 lodger yn byw gyda ni, allai dal ddim a ffwrdd danfon y plant i'r ysgol.
Byddwn ni'n cael mwy o bobl mewn sy'r lled ni, ond mae'r tîm mor fach. Wedodd hi. Ni wedi gwir yn onest wrthoch chi. Dim ond 2 stafell oedd Lanstar. Ac oedd y stafell dywyll ble o'n i'n eistedd yn wario part stafell fyw, stafell eistedd, cegin, tŷ bach a stafell wely arall hefyd. Ble mae'ch tŷ bach chi wedi si? O, sdim un o'r hyn i gael yn unrhyw un o'r tai ar y stryd ma, syr. Mae rhaid ni wsio'r bwced yn y gornel. A pan mae'n llawn, mae'n rhaid i'r plant fynd a'i wagio mewn twll ar waelod y stryd. Pan mae hwnnw'n llawn, mae fe weithiau'n gorlifo i mewn i'r nant, ble ni'n cael yn dŵr ffres. Dim ond wedyn sylweddolais i beth oedd y drewdod. Sylweddolais i wrth wneud y cyfrifiad cyn galeted i'w bywyd i gymaint o bobl yma yn Abertawe, a phan bod siwr gymaint o bobl yn dioddau iechyd mor wael. Wrth gwrs, nid prinder dŵr, ffres a phroblemau carthffosiaeth yn unig sydd ar fai. Mae'r mwg o'r gweithiau copor yn ei pethau hyd yn oed yn wath. Mae'r gwynt ma'n Abertawe fel arfer yn hwthu o'r gorllewin gan gario'r mwg siardwyren. Sdim rhywbeth o'r cynifer o bobl y parthau hyn yn dioddau a phroblemau ofnadw o'r isgyfent. Ond yn adlu'r holl stwff na mewn. Wel, doctor wedwch chi. Os oes tam bach o arian da chi, allwch chi fynd i weld Dr William Bird ar Burroughs Place. Nawr, mae gan Burroughs Place 2 crand. Llawer mwy crand na Morris Lane. Nid un o ffordd hyn yw chwaith ddysges i wrth i fi gasglu ei ffurflen. Dath e ma o dre bach hyfryd yn y wlad. Lle o'r enw Cric Howell yn y mynyddau ger Aberhonddu. Os ydych chi am mynd i surgery Dr Bird, fydd fel arfer yn rhaid i chi dalu. Efallai dyna pam allai ffwrdd o cartre mor braf gyda llwyth o stafelloedd a gweision i edrych ar ei ôl a'i deulu. Mor wahanol i fywyd Mrs John. Bob dydd daw pobl sal i ofyn am gymorth a thalu'r doctor am ei gyngor a'r meddyginiaethau mae'n ei rhoi iddyn nhw. Ond mae fe hefyd yn gofalu am yr hyn sydd ddim yn gallu fforddo talu. Ar ôl gweld ei gleifion sy'n talu, mae fe'n agor i feddygfa i'r tlawd, fel Mrs John a'i phlant, ac yn helpu nhw i wella fyd. Mae fe hyd yn oed yn trio ffindo ffyrdd o wella'r carthffosydd fel bod nhw ddim yn lledu afiechydon. Mae fe hefyd yn trio sicrhau bod cyflenwadau da o ddŵr glân a ffres i bawb yn y dre i yfed, cwcan, golchi ac ymolchi. Mae'n rhaid fi gyfaddau mod i weithiau yn ymweld ag un person sy'n dwylo di iawn. Mr Ebenezer Pierce. Ond wedyn ni, mae yna reswm da am hynny. Mae fe'n argraffydd, printer, ac yn defnyddio inc di drwy'r dydd. Dath e o fristau i wneud bywoliaeth, yn argraffu pethau mae galw mawr amdanyn nhw yn y dre yma sy'n tyfu. Pa fath o bethau ych chi'n credu allai'r rhain i fod? Na chi? Llyfrau, posteri, taflenni, amserlenni ar gyfer y rheilffordd newydd. A mae fe hyd yn oed wedi creu rhestr o'r holl siopau a'r masnachwyr yma yn y dre. A'r ffordd mae pethau mynd, bydd rhaid diweddaru hwnna'n glo iawn. Oeddech chi'n joio darllen? Mae llyfrau yn eitha drud. Rhyd i nifer o'r teuluoedd tlawd. Sbo Mrs John yn gallu ffwrdo anfon ei phlant i'r ysgol. Mae'n rhaid i'r plant fynd mas i weithio, achos mae angen rhagor o giniogau ar y teulu bob wythnos dim ond i oroesi. Ond gafodd Mr Pierce syniad hyfryd. Agorodd ei lyfrgell ei hunan
Fel bod pobl yn gallu benthyg llyfrau cyn ei dychwelyd am un arall am bris bach iawn. Ac mae'r dyn clyfar hyd yn oed yn mynd â'r llyfrau mas yn ei fan a cheffyl i'r pentrefi bach o gwmpas y dre. Fel Dr Bird, mae fe wedi gwneud lot o bethau i wella bywyd yn ein tre. Ac mae pethau'n gwella, yn dyn nhw. Sdim spel wedi bod ers i Mr Brunel ddod â'i reilffordd gortitog sy'n cael ei deithio yn gloi ar hyd o wlad, hyd yn oed cyn belled a Llundain. Pethau newid. Ond yn un fachgen, oedd y strydodd ma ddi bitch yn y nos, a bydden ni fechgyn yn ware bob math o ddwli, ond nawr mae lot ohonyn nhw wedi goleuo da golau nwy newydd. Wrth gwrs, lle nad oes golau, gall y strydodd barhau yn llefydd dansiarus, peryglus, nid yn unig achos bod chi'n gallu cwmpo, ond hefyd achos fel ym mhob tre fawr, mae dal gyda ni bobl ddrwg yn trio cymryd mantes o'r diniwed. A dwgyd oedd ei arnyn nhw. Fi'n nabod rhai sydd wedi bod i weld Mr Bernard Hennessy i brynu pistol i'w hunain. Jyst rhag ofan. Nawr te, na chi ddyn clyfar, Mr Hennessy. Nid Cymro, na. Oedd eisws wedi dod ma o'r Iwerddon. Mae lot o Wyddelod yn byw yn Abertawe nawr. Ath bywyd yn galed ar y tir yn Iwerddon a chollodd nifer o ffermwyr eu swyddi a'i cartrefi. Wrth glywed gan bobl eraill bod gwaith ar gael ma, daethon nhw draw i Abertawe. Ond nid air yw popeth melyn, a doedd dim angen i sgiliau ffermo nhw yn y gweithiau copor. Felly bennon o lan yn neud swyddi heb sgiliau a thal isel. Ond nid felly Mr Hennessy. Draw yn Nilyn roedd e'n creu offerynnau gwyddonol ac roedd marchnad fawr iddyn nhw yma yng Nghymru. Mae angen offerynnau morwrol i liwio llongau sy'n hwylio dros y byd fel telescopes, cwmpawdau, clociau cywir a sextantau. Offeryn yw'r sextant sy'n galluogi'r capten weithio mas pa mor bell i'r gogledd neu'r de mae'r llong drwy weithio mas ongl yr haul dros y môr. A dyna'r union bethau oedd Mr Hennessy yn gallu darparu. Ond yn ogystal mae fe'n creu offerynnau meddygol a mae fe'n mewnforio pistolau o America fel ail fusnes. Mae yna teuluoedd cyfoethog yn byw yma yn Abertawe hefyd wrth gwrs. Mae gyda nhw gartrefi mawr crand. Pobl fel Dilwyns Abertawe. Wrth gwrs, sbon nhw'n byw yn y tai bychan yma, ond yn byw yn y rhannau neisach fel Penllyn Gar, mas o fwrllwch y ddinas. Sdim swyddi fel Mr Pierce da nhw, ond mae digonedd o amser da nhw i fynd i hela a chael diddordebau. Wel, chi'n gwybod bod camera gyda Mr Dilwyn Llywelyn? Mae fynte a'i chwar, a'i ferch yn joio tynnu lluniau o bob math o bethau. Chi'n gwybod bod nhw wedi tynnu llun o'r lleiad, y llynedd hyd yn oed. Wel nawr, gadwch fi gofio. Fe roedd tyci y Mr Dilwyn presennol yn brwydro iddo chythwasiaeth i ben. Crynwyr oedd nhw. Ac wrth gwrs, fe fy'r hen Lewis Dilwyn yn gweithio'n galed yn adeiladu diwydiant cryf yma sydd yn dod i Cymru fach ar fap y byd. Ond eri bod nhw'n gyfoethog, cofiwch, maen nhw hefyd wedi trio helpu pobl y ddinas hon.
Gryndwch, pam ddim rhoi tro ar fod yn ddetectif eich hun a darganfod mwy am stori ddiddorol y Dilwyns. Ysgwlwch. Mae'r amser wedi hedfan. Wel, oedd hi'n braf iawn cael clonc da chi. Bydd rhaid i fi fynd siathre nawr i barhau gyda'r dychwelediadau y returns. Cofiwch i lenwi'ch cyfrifiad yn ei alw draw i'w gasglu fe. Da fo chi nawr!